Biak sung ih tlangleng ti umzia cu zumtu kan taksa hi ziangkim hi Pathian hrang ih hman sawknak ding a si, ti a si. Piantharnak cu nun thleng awknak a si. Ziaza thleng awknak hi pianthar a si thluh lo. Ka rel sal ding. Ziaza thleng awknak hi pianthar, ziaza thleng awknak hmuahhmuah pianthar a si lo. Asinain piantharnak taktak cun ziaza a thleng lo thei lo. Hallelujah! Amen. Mai nun, kel in nun a thei lo. Tlusia pang a feh na cu lunghrawl pal pang ih tolh cu a theih ko ve. Zo in simaw a nun a harsatnak cu a tong thei lutuk. Asinain cumi hmunah um ringring a thei nawn lo. Kan sungah Bawipa Thlarau a nun ruangah. Curuangah tuizan ah taksa hi a va thupi lawmmam em. Kan taksa thupi lo sehla, milai cu taksa thinlung thlarau nei in sersiam kan si. Pathian hmuihmel keng in sersiamnak kha khan taksa thinlung thlarau nei in sersiam kan si. Curuangah sual ih kan tluk khalah taksa thinlung thlarau in sual lamah kan nung ih Pathian lamah kan thi. Jesuh Khrih zumnak thawngin Khrih ah nunthar kan neih tikah cun sual lamah kan thi ih kan taksa thinlung thlarau a pum in Pathian lamah kan nung sal. Hallelujah! Amen. Curuangah tuizan ah fahniang tete pawl tla nan thei ka duh. Nga se lei tau lo, ke tin chim a piau ba la ri la ma lo meo. Era phaya ta ke gu so ka ra. Awle nau le nu, tuizan ah kan ruah ding khal ka duh. Peter cakuat kuat khat bung 2 ah a sim fiang tuk piau lo. Ziang a ti? Sual lamah kan thi ih Pathian lam ih felnak lam ih kan nun theinak dingah Jesuh cun a thlarau in in tuarsak a ti lo. Taksa rori in in tuarsak a si. Thlarau rundam lawng ṭul si bang sehla, Jesuh taksa ih ratnak ding san ṭum lo pi. Ziangkim ti thei Pathian cu rang takin a tikcu a ra kei, a thi daih kei, tho sal daih ding. Hi kan leipar taksa hi Pathian lam thil a si ruangah Jesuh amah rori cu leilung tlunah kum 33, kanmah vek thum thum le hrek a vek ih tla cun kan ti lam ih kum 30 ai mal lo, thum lai mal lo, leipar ah taksa nei in a nung a si cu. A va ropi em ka ti, u le nau le nu. Nang le kei kan taksa Bawipa ih hrang ih a si pumhlum theinak dingah Pathian fahniang cu Jesuh cu milai ciacia in kanmah vekin taksa nei in a ra piang a si kha. Hallelujah! Amen.